andele kafo kambara sibo ala lakilala ndele Muhammad Kamara mbara miri mbara silang alanye mbara lon kafo kon kamin fo wiyale ndele yere ka wiyada bengede nye kafo kon siboda ala lakilala me katre masibode miriya le dron nyindi anun kuma kan dron nye jafa dalla bela denin fe masibo bi masibo sini be jafa ma beyento alanye beye limania lanama ka duwawu kenye ka duwawu kenye na duyorate di noya mbulu nyami kan nali kema noya mbara silang alanye ali kema lon kunko kabum mbara silang ndele kafo kun sibural la kilala masibo de moma fo nya fana de ko nyi kuma nyi fo ndele ka bon yere yere do kama soron silani de kujuya mbara silang alanye mbara silang kujuya moli e bana la kunsinyi na kafo ko kunsinyi tunyale di tunyate bi tunyate sini ndele kafo kon siboda masibo fefe masibo bi masibo sini miriya le dronye setana ka miriya men bilana ko nya fo molien me katren sibo kante few masibo bi masibo sini beye bara yin dabila min ka ke anya alatara ka jafa dali Allah taala fe alay jafam bela denin kele nama nde fana jafa dalla alala ni duwo kela alinye ale duwo kenye insha Allah alay jafam bela denima ambra junubu ke junubu min Allah taala e monole junubi min do ala mala jafa dam bela denima albadi makele kanye ustad Muhammad Kamara ni jafa dalal fe jandi bela denin kele na yi jafama masibode masibo fefe be jafama masibo bi masibo sini anyal fula kaltando alla nyumayala analla kuma kambere lo ali min fola nye kan na telen nde filila alfana filila ali duwo kenye fana duwo kelnye masibo bi masibo sini ali duwo kenye fana duwo ke mbara junubu soron junubu belebele men silani alikema kunkola jandi be jafama wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh